Dia datang. Turun, turun, turun. Keluar, keluar, keluar. Lima. Dua, tiga. Angkat. Datang. Tuh. Lima. Keluar masuk 57, masuk jalan 57. Bagus e. Ambil kiri, ambil kiri. Jaga, jaga. Lewat, lewat. Balong, balong, ai.